Vallalliste kaaslase otsingud jätkuvad grupikohtingutega. Kas sa kavatsed kunagi abielluda? Kui on õige klapp, siis miks mitte? Kelle kutsuvad oma koju Renne, Marek ja Paap? Kõik olid nüksed huvitavad tüdrukud. Kosilased jõuavad Maksimi, Mareki ja Renne koju. Marek, me tuleme! Midagi ei lähe viperusteta. Minu äsja külvatud muru seeme, päriselt vä? Romantiline suhtesaade, sellest saab meie suvi nüüd Elisa Huubis.